Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa khabar semua? Selamat datang kembali ke channel. Okey, saya Zul. Baik, pada hari ini saya ingin berkongsi sedikit review, okey. Review kepada anda. Hari ini merupakan hari kelima saya menggunakan Unify Air dan saya dah pun terminate Unify Mobile. Jadi, apakah hasilnya? Kita tunggu selepas intro. Okay guys, akhirnya right, saya nak buat updated review untuk Unify Air pada ramai yang bertanyalah hari tu, okey. Seperti yang sedia maklum, okey, untuk video yang sebelum ni hari tu saya update mengenai modem RS 980 Plus dengan SIM card Unify Mobile, okey. Tapi rupanya Unify Mobile ada tier cap, okey. Maksudnya setiap usage, penggunaan tertentu dia akan reducekan speed sampailah paling slow lah. Jadi saya pun 5 hari lepas telah membuat keputusan untuk menggunakan Unify Air. Tetapi untuk pengetahuan semua siapa yang nak menggunakan Unify Air, ada dua package yang disediakan oleh TM lah, iaitu package beserta modem. Harga RM79 plus GST 82 jikalau korang kena bayar. 82, 80 lebih macam tu lah, tambah 6%. Tapi bila korang ambil package yang dengan modem tu, korang akan tersangkut dengan kontrak 2 tahun. Oleh sebab itu saya ambil package yang kedua, iaitu SIM card sahaja. Juga bayar bil yang sama, iaitu RM79 plus GST. Tetapi good news, tanpa perlu kontrak 2 tahun. Bermakna saya boleh gunakan dan terminate bila-bila masa sahaja. Okay, dengan upfront payment RM100. Okey, baik. Itu cerita sikitlah. Okey, kenapa TM perkenalkan Unify Air ni? Okey, sebenarnya saya baca-baca riki-riki, sebenarnya Unify Air ni disediakan sebagai alternatif kepada user yang tidak mendapat akses kepada Unify Fiber dan menjanjikan speed sehingga 20 Mbps, okey, unlimited. Dan setelah saya riki-riki betul, okey, setakat ni saya nak update lah pada hari ni apakah hasil dapatan yang saya dah buat selama 5 hari menggunakan Unify Air. Okey, pertama sekali, saya dah pada video ini dirakam saya dah menggunakan lebih daripada 80 gig dalam tempoh 4 hari lebih ataupun 5 hari lah. Okay, saya dah gunakan lebih 80 gig dan saya boleh katakan dalam tempoh itu saya boleh katakan 80 ke 90% berpuas hati. Okey, kenapa ada 10% atau 20% lagi tu, itu saya letak orang kata average lah. Tapi secara lah okeylah, saya letaklah 80% berpuas hati, 20% tak puas hati. Okey, saya cerita dulu kenapa 80% saya berpuas hati. Okey, saya berasal orang kata apa, experience saya daripada Unify Mobile yang saya pakai lebih setahun sehingga habis kontrak, okey. Unify Mobile yang RM59 tu, okey, saya letakkan gambar package dia dekat sini. Okey, sebenarnya Unify Mobile RM59 ni disediakan untuk mobile phone, okey, iaitu single user dengan limited hotspot 10 gigabyte, 10 gig dan unlimited internet, okey, unlimited internet untuk single user. Okey, tapi disebabkan sekarang terdapat lambakan modem yang boleh bypass hotspot kuota tersebut, jadi kita boleh gunakan kuota yang asal berbanding kuota hotspot. Okey, oleh sebab itulah saya gunakan Unify Mobile tersebut dan masukkan ke dalam SIM dengan modem Huawei B593 saya lah. Okey, jadi saya dah gunakan lebih setahun waktu tu, okey, memang tak ada masalah apa sangat, kecuali saya perasan dalam orang kata sejak penggunaan meningkat barulah saya perasan rupanya Unify Mobile telah mempunyai tier cap dan tengah reducekan speed at a certain amount of usage lah. Okey, tapi itu saya dah cerita pada video yang lepas dan saya pun dah bertukar kepada Unify Air dan setelah 80 gig lebih penggunaan, 80% saya puas hati sebab speed masih lagi steady.
Okey, saya masih boleh dapat in between. Kalau peak time macam antara hari siang, saya boleh dapat antara 8 ke 15 Mbps secara orang kata stabil lah. Dan, selama ni saya pengguna orang kata IPTV. Kalau saya guna Unify Mobile, saya tak dapat nak tonton langsung live channel kecuali menggunakan Pixels. Especially IPTV yang saya gunakan adalah Cyber TV. Dan setelah menggunakan Unify Air, saya dapat stream Unify Cyber TV dengan sangat-sangat clear walaupun kena tweak sedikit here and there lah. Okey. Dan penggunaan walaupun banyak device yang saya gunakan, kat rumah saya sendiri ada 2 smartphone, wife saya ada 1 phone, dan kita ada 1 Android box dan TV yang run YouTube. Jadi dah berapa, dan kita ada 1 PC. Jadi ada 5 device dekat rumah ni yang jalan serentak menggunakan internet dan boleh dikatakan penggunaan secara normal dan sedikit heavy tidak menjadi masalah. Okey, jadi orang kata, kalau nak run 5 device buka YouTube pun 5 device boleh play dengan baiklah. Okey, that is why sekarang usage saya sangat tinggi. Yang kedua, dia tak ada FUP. Setakat ni, tak ada FUP, tak ada drop speed dan sebagainya. Kalau drop pun maybe sebab modem saya panas sebab tiba-tiba penggunaan meningkat. Dengan mendadak, bayangkan 4 hari saja saya dah guna 80 gig yang biasanya saya guna hampir setengah bulan. Maksudnya sebelum ni disebabkan orang kata apa, dia capkan speed, jadi penggunaan saya berkurangan sebab speed tu orang kata berkurangan. Tapi yang ini tak, kita boleh guna all the time. Saya buka IPTV, saya buka YouTube, anak saya main game dan so on, tak ada masalah. Okay, so far good lah. Okay, dan jadi penggunaan tu meningkat dengan mendadak dan bila saya check, saya memang check saya punya usage sebab saya nak make sure kan apa yang saya kongsikan dalam video ni adalah true from my own experience. Okay, dan upload speed pun tak ada masalah. Walaupun sebelum ni saya try lah kaji-kaji. Dia ada beza band, satu pakai FDD dan 2 band lagi pakai TDD. Ini dia agak kompleks sikit pada orang yang tak faham pasal frekuensi-frekuensi ni lah. Tapi macam FDD ni pakai dual frekuensi, maksudnya satu frekuensi upload, satu frekuensi download. Manakala TDD dia pakai single channel, single frekuensi. Frekuensi tu lah download, frekuensi tu lah upload. Kalau kita guna Unify Mobile yang RM59 tu, once kita tengah upload something, apa-apa yang download akan terganggu sebab dia akan berselang-seli. Kejap dia upload dulu kejap, lepas tu dia kena download sekejap. Sebab dia guna TDD lah. Actually dekat ruang rumah saya ni, band 40 yang paling stabil, 5 bar, dia menggunakan TDD. Okay. Tapi bila saya masuk dalam modem Unify Mobile yang RM59 tu, memang kacau. Once kita upload, tak boleh download. Semua orang kena hold lah. YouTube pun tak boleh play dan sebagainya. Itu bila kita pakai modem bypass lah. Tapi bila guna Unify Air, saya agak terkejut sebab tengah upload pun boleh play YouTube, boleh buka IPTV, boleh buka semualah, Facebook, social media and so on, tanpa ada gangguan. Itu yang saya kelas sangat lah. Kan? Kata dari segi penggunaan, memang apa yang dimarketkan oleh Unify ataupun TM mengenai package Unify Air adalah setakat penggunaan 4-5 hari ni terbukti. Okey, dan lagi satu, hotspot dia adalah legal. Dia tak macam kita ambil Unify Mobile, kita guna modem bypass, dia sebenarnya dah consider macam salah lah. Sebab kita bypasskan hotspot tersebut dah. Tapi Unify Air, korang boleh masuk dalam phone dan boleh hotspot kan, dan automatic hotspot tu dia unlimited juga. Dia ada tu, bayar 79. Basically cuma dia tak boleh guna phone dengan message. Dia totally data SIM card. Okay, itu saya punya ni lah. Okay, downside. Okay, downside dia akan dalam beberapa penggunaan sehari, dia akan ada berapa tempoh yang dia akan totally reduce speed, iaitu kalau hari siang lebih kurang antara peak time lah pukul 1 sampai pukul 5 tu, dia terus maybe saya akan dapat dalam 5 ke 6 Mbps. Dan pukul 8 sampai pukul 10 dia memang akan slow. Dia slow. Dia time tu maybe sebab peak time, sebab ramai orang pakai. Then after that
basically memang okey. Itulah saya punya penggunaan. Saya boleh tunjukkan sikit dia punya ni dekat skrin, penggunaan dia dan speed dia, speed test dan maximum speed yang saya dapat speed test adalah 30 lebih Mbps, 32 tak silap saya. Dan average macam saya cakap tadi, antara lewat speed test saya akan ulang banyak-banyak kali, kadang first try kita akan dapat rendah, second try kita akan dapat makin tinggi. So saya boleh katakan dalam 8 ke orang kata 15, something like that. So overall, uh, setakat penggunaan ni overall saya berpuas hati dengan Unify Air dan saya akan terus gunakan, saya akan update, dari masa ke masa, untuk anda semua tahulah, okey, mana pilihan yang baik. Tapi overall okey, kalau ada yang tanya macam mana nak tahu tempat tu ada Unify ke ada apa, saya suggest korang beli SIM card prepaid dulu. Sebab to be honest lah, saya memang buat cara susah lah. Saya memang ada pakai apps tu macam OpenSignal apa semua tu, tapi OpenSignal tu tak tepat guys. Saya dah tertipu banyak kali dengan OpenSignal tu. Contoh macam dia kata line rumah saya ni, full bar Digi. Saya beli SIM card Digi, tak ada bar, tak ada signal langsung. So dah membazir kan. So dia cakap U-Mobile pun sama juga, saya beli, saya dapat 3 bar. Tapi 3 bar tu macam wayang je. Tak boleh nak download, tak boleh nak upload apa semua. Kadang-kadang kena cari position yang tertentu untuk dapat signal yang baik. End up saya beli every SIM card dan saya try. Tapi saya beli yang prepaid lah, prepaid. Then saya nampak Unify yang agak stabil. So saya gunakan untuk saya punya modem. Dan kali ni saya guna Unify A, so saya tak rasa bersalah sangatlah sebab guna modem, orang kata sebab hotspot dia legal lah. Dia sama macam PKDG 150 tu. Okay. So itu update saya mengenai Unify A, sedikit review dia, untuk anda semualah. Baik, kalau korang ada apa-apa soalan boleh komen dekat bawah. Apa-apa pertanyaan ke, dan boleh join saya punya group Telegram dan jangan lupa follow saya punya Instagram. Saya akan follow back. Dan boleh tanya-tanya apa benda yang patutlah. Okay, bye. Right. Sebelum tu saya nak ingatkan, boleh join saya punya kontes. Kontes saya akan tamat pada 14 Jun, iaitu menang Mi Stick. Yang ini dia. Okay, korang akan menang Mi Stick. Alright, saya pegang kat sini Mi Stick. So jangan lupa join kontes, saya letak link dekat description. Okay, bye-bye guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Peace.